Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan membentangkan sedikit tentang JavaScript. Yang pertama adalah JavaScript comment, which is comment ni adalah macam guideline untuk para programmer. Macam contoh dalam C++ ataupun PHP ke ada language, dia menggunakan double slash, star and star slash. Yang mana selalunya dia akan colorkan benda ni dalam kali hijau. Perkataan ni dalam single line kali hijau. Okey, seterusnya saya akan menerangkan sebagai JavaScript variable, which is macam contoh kita assignkan sesuatu pada sesuatu. Macam contoh X sama dengan 6 semicolon. Jadi X tu menyimpan value yang bernilai 6. Kita juga boleh assignkan benda yang lain. Macam contoh var price equal to 3. Maksudnya price tu menyimpan value 3. Operator pula. Operator ni dia macam arithmetic operator. Macam contoh tambah, tolak, bahagi, modulus, division. Cara penulisan dia, kita boleh jadikan salah satu variable tu sebagai equation. Macam contoh var x sama dengan equal 5, var y equal 5. Jadi untuk operation dia, x tambah y hasilnya adalah 10. Sebab x tambah y 5 tambah 5 10. JavaScript assignment operator. Macam contoh x sama dengan y, maksudnya benda yang sama lah. X sama dengan y, so value x boleh jadi value y. JavaScript string operator. Macam contoh teks 1 sama dengan John, teks 2 sama dengan Doe. Jadi teks 3, teks 1 tambah dengan teks 2 jadi John Doe. Okey, itu saja. Dan yang terakhir adalah JavaScript arithmetic. Kat sini kita ada arithmetic operator. Itu tambah, tolak, bagi, darab, modulus, increment dengan decrement. Macam contoh arithmetic operation sama dengan x sama dengan 100 tambah dengan 50. Jawapan dia 150. Dan operator and operand dalam arithmetic JavaScript arithmetic ni, macam contoh operand tu adalah benda sebelum operation dan selepas operation. Macam contoh 100 tambah dengan 50. Jadi operand tu adalah 100 dan 50. Operator tu adalah tambah, tolak, bahagi tu semualah. Itu saja. Sekian saja. Terima kasih kerana mendengar. Okey, bersama saya membincangkan tentang JavaScript assignment, JavaScript data types, JavaScript functions and JavaScript objects. Yang pertama, JavaScript assignment. JavaScript assignment adalah assignment tentang operator, simbol-simbol, contohnya equal, plus equal, minus equal, asterisk equal, slash equal and percent equal. Yang pertama tadi, assign the equal symbol will assign equal sama dengan. Yang kedua, adds akan assign add function. Dan ketiga, subtract. Subtract akan membawa simbol tolak. Okey, yang kedua pasal data types. Data types adalah satu konsep yang penting di mana untuk membolehkan variable untuk beroperasi. Contoh-contoh data type for number, number, strings, arrays, objects dan macam-macam lagi. Contoh untuk number adalah 16, number, dan strings, name. Okey, teruskan untuk JavaScript function. JavaScript function adalah satu block of code design untuk perform a particular task. JavaScript function is execute when something invokes it. Why function? Kerana kita boleh reuse code. Bermakna kita define the code once and use it many times. Dan seterusnya adalah JavaScript objects. Kita dah belajar tentang JavaScript variable. JavaScript variable adalah satu container for data value, di mana JavaScript objects adalah juga variable. Tapi object boleh contain many value. Nampak? Okey, kita bertemu lagi. Saya akan bercakap berkenaan tentang JavaScript scope. Dalam JavaScript scope, dia berkaitan tentang variables. So dalam JavaScript scope bagi pada dua variables, locals dan global. Variables di mana yang di-declare di dalam function akan menjadi local, dan variables yang declare di luar function akan menjadi global. Dan jika assign value di dalam variable yang belum di-declare, dia akan menjadi automatic sebagai global. So saya akan cakap tentang JavaScript events.
JavaScript events merupakan aktiviti yang berlaku di dalam HTML element, dan antara HTML events yang biasa digunakan adalah onChange, di mana HTML element yang akan diubah, onClick di mana user klik pada HTML element, onMouseOver, mouse the user gerakkan mouse over the HTML event, onMouseOut user keluarkan mouse daripada HTML element, onKeyDown di mana user tekan keyboard, onload di mana browser tu finish loading the page. Kemudian saya akan cakap tentang JavaScript strings. JavaScript strings digunakan untuk menyimpan dan memanipulasikan teks. Dan di dalam JavaScript string banyak, iaitu string properties di mana dalamnya ada constructor. Kita boleh tentukan dia punya length dan dia punya prototype dalamnya. Dan JavaScript string methods, kita boleh gunakan method char add di mana dia akan return karakter dalam index position, specified index, char code add, return Unicode karakter, concat join dua atau lebih string dan menjadikan dalam satu string yang telah di join sama. From char code, dia menukarkan Unicode kepada valuable characters. Index of, return dia akan memulangkan semula position dalam first occurrence, specified value in the string. Itu saja. Sekian. Hai, bersama saya Kasturi. Saya akan menerangkan pasal JavaScript number. Okey, number ni ada satu type. Boleh include decimal atau bukan decimal. Okey, kalau anda nak tengok contoh-contoh JavaScript, anda boleh pergi dekat laman web W3 School untuk melihat example yang ada. Okey, dalam JavaScript kita boleh juga menulis pasal hexadecimal. Kalau kita tengok kat calculator, kita akan tengok hexadecimal yang bagai tu kan. Next, saya akan menerangkan pasal number method. Okey, untuk global number method dia ada 3. Number, kurungan, parse float, kurungan, parse cell. So, kalau anda nak tahu lebih lanjut, pergi kat W3 School. Okey, number method ada 5. To string, kurungan, to exponential, to fix, to functions, value of. Semua kat belakang ada kurungan. Okey, dekat W3 School ni akan menerangkan sedikit macam mana dia punya example untuk melakukan dalam JavaScript. Okey, seterusnya saya akan bincangkan pasal JavaScript math object. Math object ni dia sebagai perantara untuk kita membuat math dalam kita punya JavaScript. Antara contoh-contoh yang ada dalam untuk boleh buat ialah math.minimum or max dalam kurungan. Min atau max saja, bukan tulis penuh. Math random, kurungan, math.round, kurungan, math seal, kurungan, math floor, kurungan, and math constant. Seterusnya saya akan bincangkan pasal JavaScript date. Date ni selalunya kita tengoklah kalau memudahkan kita untuk melihat waktu kan. Kalau nak display date tu, kita akan dalam inside P tu kita akan ada elemen with ID sama dengan tanda pembuka kata, demo, penutup kata dan double dot. Kalau anda nak lebih pasti, anda pergi ke W3 School untuk melihatnya sendiri. Okey ya. Ini juga ada 4 cara sebenarnya. For initial dates ada 4 cara. Dan date ni saya lihat dekat situ ada tulis the two UTC strings is convert date to a UTC string. Daripada date tu kita tukar jadi string lah. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okey, kita teruskan dengan JS comparison operator. Apa yang ada dekat comparison operators ni? Kita ada equal to, equal value, equal type, not equal value, or not equal type, greater than, less than, greater than, or equal to, less than, or equal to. Cara ni nak guna? Senang je. If bracket age less than 18, text equal to young. Teruskan dengan logical operator pula. Ini operator and ini operator or. Ini pula operator not. Kita teruskan dengan JavaScript loops. Daripada kita buat macam ni, kita boleh buat macam ni. For I equal to 0, I equal to car lines and so on. Di sini kita ada banyak penggunaan loops ni. Kita boleh guna for in, while, for while. Itu semua adalah loops. Dan dia akan looping selagi dia tak jumpa condition yang diperlukan. Syntax untuk loop. For, bracket, statement 1, statement 2, statement 3, curly bracket, inside curly bracket, code yang dikena execute ada dalam tu. Okay, kita punya contoh pertama. Yang result dia. Okay, itu saja. Terima kasih.